शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुर्गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। पदविच्छेदः वाक् अर्था इव वागर्थौ इव सम्पृक्तौ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। तत्र क्रियाशब्दः वन्दे वन्दे इत्यस्ति। तर्हि वन्दे इति चेत् कः वन्दे इति तस्य समाधानं नास्ति अत्र। किमर्थं वन्दे उत्तमपुरुषे अस्ति, अतः अहं वन्दे इत्येव अर्थः आगच्छति। अतः इदानीं सः प्रश्नः नास्ति। तदुत्तरं कौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ वन्दे अहं वन्दे। पार्वती परमेश्वरौ कथं भूतौ पार्वती परमेश्वरौ कथं भूतौ पार्वती परमेश्वरौ जगतः पितरौ भूतौ। कस्य पितरौ जगतः पितरौ। पुनः कथं भूतौ सम्पृक्तौ भूतौ। सम्पृक्तौ पितरौ कौ इव सम्पृक्तौ वागर्थौ इव सम्पृक्तौ जगतः पितरौ पार्वती परमेश्वरौ अहं वन्दे। कस्यै वन्दे प्रतिपत्तये वन्दे। वागर्थप्रतिपत्तये वागर्थौ इव सम्पृक्तौ जगतः पितरौ पार्वती परमेश्वरौ वागर्थप्रतिपत्तये अहं वन्दे। अत्र किमुच्यते? वागर्थौ इव सम्पृक्तौ। वाक् नाम शब्दः, अर्थः नाम पदार्थः, मीनिंग। तर्हि वागर्थौ इव सम्पृक्तौ नाम सम्बद्धौ नाम हु आर् रिलेटेड इत्यर्थः। तर्हि वागर्थयोः कथं सम्बन्धः अस्ति इत्युक्तौ नित्यसम्बन्धः। तत्र नित्यः शब्दार्थसम्बन्धः। किं नित्यः शब्दार्थसम्बन्धः इति मीमांसकानां मतम्, अभिप्रायः। नाम शब्दस्य अर्थेन सह यः सम्बन्धः भवति सः नित्यः भवति। So it is eternal. And it is inseparable also. Vak and Artha.
the relation between shabda and artha, word and the meaning are inseparable and eternal. Tadvat tarhi vagarthau iva shabdarthau iva sampraktau nitya sambaddhau. Sampraktau nama nitya sambaddhau. एवमेव जगतः नाम प्रपंचस्य पितरौ पितरौ नाम माता पितरौ पेरेंट्स माता पितरौ कौतौ पार्वती परमेश्वरौ पार्वती परमेश्वरः नाम पार्वती शिवौ तौ अहं वन्दे अहं नमस्कारं करोमि किमर्थम् इति चेत् वागर्थ प्रतिपत्तये नमस्कारं करोमि वागर्थ प्रतिपत्ति प्रतिपत्तिः नाम किं प्रतिपत्तिः नाम बोधः बोधः नाम ज्ञानं प्रतिपत्ति ओके so it is knowledge or wisdom you can even knowledge wisdom you have different types of or states of knowledge also the highest one would be wisdom वागर्थ प्रतिपत्तये कस्य ज्ञानं शब्दार्थयोः ज्ञानं ज्ञानं नाम केवलं ज्ञानं न सम्यक् ज्ञानं so you have true knowledge and false knowledge prama and bhrama samyak jnanam and asamyak jnanam so what do you want pramatmakam jnanam not brahmatmakam jnanam pramana viparyaya adilla प्रमात्मकं ज्ञानं सम्यक् ज्ञानं तत्त्वज्ञानम् इत्यपि उच्यते तदपि केषां वागर्थयोः शब्दार्थयोः सम्यक् ज्ञानं भवतु इत्येतदर्थम् अहं वन्दे अहं नमस्कारं करोमि इति अत्र अर्थः इदं किमस्ति इत्युक्तौ अस्य मूलमत्र व्याख्याने उच्यते नाम पार्वती परमेश्वरौ शब्दार्थरूपौ कथं भवतः शब्दरूपः पार्वती अर्थरूपः परमेश्वरः इति कुत्र अस्ति इत्युक्तौ वायुपुराणे श्लोकः उच्यते उपरि शब्दजातमशेषन्तु धत्ते सर्वस्य वल्लभा शब्दजातम् अशेषं शब्दजातम् अशेषं मीन्स् इन्फिनिट or which you cannot count Shabdajatam means the corpus of words. Ashesham Shabdajatam Sharvasya Vallabha Dhadde. Sharvasya Vallabha. Sharvaha Namakah, Sharvaha Nama is Shiva. Sharva means Shiva. Vallabha. Who is the wife of Shiva? Parvati. Ashesham Dhadde. So Parvati holds the whole corpus of infinite corpus of words. So she is the representative of words. Eva Bharati, Vak. So these are all what you call Paryayavachi, synonyms for even Saraswati Devi. Okay, so we can take it as Parvati also. Artharupam yadakhilam dhadde mugdhendu shekhara. Artharupam yadakhilam. Akhilam artharupam. Artharupam means word meanings. Whole meanings are carried by Mugdhendu Shekharaha, Mugdha Indu Shekharaha, Chandra Shekharaha. So he is having Chandra in his forehead, in his Jatajutam. So based on this Vayu Purana Samhita Shloka, here Vagartha viva sampraktau paraparvati parameshwaro. You see, Vagartha iti, even the words are also, it's not Arthavak. Why it is Vagartha? Because the words are Parvati Parameshwaro. So it is Yatha. Vak is Parvati and Artha is Parameshwara. Okay. This is one idam. Anantaram atra kim uchyate idam punaha Mangalatmakah api shlokah. Mangala shlokah ityapi uchyate. Mangalacharanam. Kimartham iti cheta sarvatra asmakam prarabdhasya karyasya nirvighna parisamaptyartham. Nama yadkinchit karyam yadi asmabhihi arabhyate
तस्य विघ्नानि विना तत्र तेषां परिसमाप्तिर्भवतु इत्येतदर्थं मङ्गलाचरणं क्रियते इति अस्माकं सम्प्रदायः। तर्हि सः सम्प्रदायः अस्ति इति अस्माभिः कथं ज्ञायते इति चेत् अस्माकं गुरवः यदि तद् आचरन्ति सर्वदा अस्माभिः मङ्गलाचरणं कृत्वा एव पाठः आरभ्यते। तर्हि तेन किं क्रियते अस्माभिः मङ्गलाचरणं कर्तव्यम् इति एकः सम्प्रदायः अस्माभिः शिष्येभ्यः अपि ये पठन्ति तेभ्यः अपि सूच्यते। तदेव न किन्तु इदं कथम् एवं ज्ञायते द्वेधा नाम इट् इस् बै seeing the living tradition that is being followed. एवमेव ग्रन्थेषु अपि दृश्यते सर्वत्र किम् आदौ मङ्गलाचरणश्लोकः भवति। इदानीं वागर्थाविव सम्पृक्तौ इति अयं मङ्गलाचरणश्लोकः। आख्यानस्यापि मङ्गलाचरणश्लोकाः पूर्वं तत्र पञ्चशाः तत्र उक्ताः भवन्ति। सर्वत्र मङ्गलाचरणश्लोकाः दृश्यन्ते। अतः इदं सर्वं शिष्यशिक्षायै अत्र ग्रन्थस्य आदौ विलिख्यते च। तर्हि मङ्गलाचरणमस्ति इदम् अयं श्लोकः मङ्गलाचरणं। तर्हि मङ्गलाचरणे किं क्रियते? नमस्क्रिया। Gurukulam they have taught us. First one is vastu nirdesha, ashirvada, namaskriya, vastu nirdesho vapi tanmukham. Ashirvada, namaskara and vastu nirdesha. Yeah. So tanmukham means prabandha mukham. So prabandha mukham means, what is prabandha? Prabandha is a work, a treatise. So now Raghuvamsha is a prabandha. Tasya mukham. So what is, so that is a face. That means the starting verses can be of ashihi. Ashihi means what? Wishes. May this work enlighten people or something like that. Namaskriya. So you do namaskaram to your deities, Ishtadevata, Guru, etc. And Vastu Nirdesha. You even state what this is. Object. So you state even what this work is. At times you get the name of the work, like Tarkasangraha, you have the name itself in the Mangala Shloka. And even the Prayojanam. Why are you doing it? Why are you writing this treatise and etc. So these three, one or all the three. So here we don't have Vastu Nirdesha or Ashihi. It's more about Namaskriya. It's only Namaskriya. Okay. So any three can be there or all three can be there. So this is the Pratipadartha and Bhavartha of the shloka. Okay. Now Shabdas. Vagarthau. Akaranta pumlinga vagartha shabdasya dvitiya vibhakti. So, okay, right, correct. Dvitiya vibhakti dvivachanantam rupam. Iva avyayapadam sampraktau akaranta pumlinga samprakta shabdasya prathama vibhakti ekvachana. Why prathama? Why prathama? Iva vaga everything is the Visheshana for Pitara, Parvati Parameshwar, right? So Yellingam Yadvachanam. Yellingam Yadvachanam will come, right? Samprukto kau. Vagartho iva samprukto kau. Parvati Parameshwar. So in which vibhakti is Parvati Parameshwar? Dvitiya vibhakti. So actually Vagartho should be in Prathama.
Why? It is not a Visheshana to Parvati Parameshwara. It is not an adjective. Only it is stating a simile. Like. Like this. Like. So there you don't have any Dvitiya usage. Okay. So Samprakta is Dvitiya, Dvivachana, Dvivachanam. Next. Sampraktavana inseparable. Vagartha Pratipattaye. इकारंत स्त्रीलिंग वागर्थ प्रतिपत्ति शब्दस्य चतुर्थी विभक्ति एकवचनान्तं रूपं जगतः तकारांत पुंलिंग जगत शब्दस्य षष्ठी विभक्ति एकवचनान्तं रूपं पितरौ उकारांत पुंलिंग पितु शब्द पितु शब्द आकारांत पुंलिंग पितरौ ऋकारांत पितृ शब्द पिता पितरौ विकारांत पितृ शब्दस्य पितरौ ఎదికిది విశేషణం జగతః ఐ పితరౌ అంటది ఎదికి విశేషణం పార్వతీ పరమేశ్వరౌ ద్వితీయ విభక్తి ద్వివచన ద్వితీయ విభక్తి ద్వివచనాంతం రూపం వందే आत्मने सॉरी वन धातोः आत्मनेपदे उत्तम पुरुषस्य प्रथम एकवचनान्तं रूपं पार्वती परमेश्वरौ अकारान्त पुंलिंग पार्वती परमेश्वर शब्दस्य द्वितीया विभक्ति द्विवचनान्तं रूपं वदि अभिवादन स्तुत्योः इज द धातु वदि अभिवादन स्तुत्योः आत्मनेपदे वन्दते वन्देते वन्दन्ते वन्दसे वन्देथे वन्दद्वे वन्दे वन्दामहे डन so समासः वागर्थौ वागर्थ प्रतिपत्तये पितरौ पार्वती परमेश्वरौ वागर्थौ वाक्च अर्थश्च वागर्थौ द्वंद्व समासः द्विपद इतरेतर द्विपद द्विपदेतरेतर द्वंद्वः द्वंद्व so you have to remember shlokas from Samas Kusmavadi. Okay. Can you remember? अल्पश्च असो वातश्च ఒరే అదిల్ల రామకృష్ణావహం భజే ఓ okay, be ready. Yes. From hereafter you have to even remember those shlokas. Okay. जी third aniki Hyderabad varam. Okay. So vagartha pratipattaye vakcha arthascha vagarthau vagarthayoho pratipattihi vagartha pratipattihi tasyai vagartha pratipattaye. Okay. So vakcha arthascha vagartho is dvandva samasa. Vagarthayoho pratipattihi vagartha pratipattihi is shashti tatpurusha samasa. And then you do the chaturthi tasyai vagartha pratipattaye. Pitarau is called as ekaseshaha dvandvaika silukha. So this was not covered there. Pitarau mata cha pitarau. So only one will be ekaseshaha.
Ekashesha. Pita Matra is the Sutram, is the Paniniya Sutram, okay, due to which it will be Ekasesha. Then Parvati Parameshwaro, Parvati cha Parameshwarascha Parvati Parameshwaro. Again, it is a Dvandva Samasa. Okay. Once again, tell the shloka, recite the shloka. भागर्थाविव सम्पृक्तौ भागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ.